Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Haver Köse, sizlerle birlikte çiçekli file çanta öreceğiz bu sefer. İlk gördüğümde şöyle düşündüm, dedim ki önce file çantayı öreceğim, sonradan herhalde çiçekler üzerine dikeceğim diye. Hiç de öyle değil, yani bu çanta gerçekten çok büyük bir zevkle örülüyor. Örerken de çiçekleri yapıyorsunuz. Hatta çantanın askısına da çiçeklerden koydum. O kadar hoşuma gitti ki çok kullanışlı, pratik, şık bir çanta olmuş oldu. Bütün ayrıntıları sizlerle paylaştım. Ben oval taban yaptım ama siz dilerseniz kare, dikdörtgen, dilediğiniz gibi sık iğne yaparsınız. 15 sık iğne çekersiniz. Üzerine devam edersiniz. Dikdörtgen olur. Onu da yapabilirsiniz ama ben size ayrıntılı anlattım. Olabildiğince inşallah sizler için de faydalı bir video olur. İstediğiniz ipten örün bu çantayı. Dilediğiniz gibi kağıt ip ve rafya ipleri çok yakışacağını sizlere söyleyebilirim. Böyle biraz ayrıntılı sizlere göstermek istedim. Kafeslerin yapılışı oldukça basit. Çiçekler de emin olun çok basit. Örgüye yeni başlasanız dahi rahatlıkla örebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız bildirimlerinizi de açın lütfen. Benden hızlıca haberdar olun. Kanalımda 100'ün üzerinde sanırım model var. Onlara şöyle bir göz atın efendim. Çantanın ayrıntılarıyla başlıyorum. Çantanın tabanını ben oval taban olarak ördüm. Aslında bayağı büyük bir taban oldu. Şöyle göstereyim size. Ayrıntılı olarak size göstereceğim. Oval bir tabanın yapılışı. Daha önce de kanalımda bu oval tabanla ilgili bir video var ama yine size daha küçük bir parçada göstereceğim. Model kurulumunu da birlikte yapacağız inşallah. Şimdi tabii çanta biraz büyük olunca şimdi ben dedim ki hani böyle küçük bir parçada yine aynı iple örmek istiyorum size. En azından hani kafanızda soru işareti kalmasın. Bir de parça küçük olunca bütün olarak görebiliyorsunuz. Şimdi bu bayağı büyük olduğu için böyle bir şey düşündüm. Sadece bakın şu tek kenarını çıktım. Tabii bu daha devam edecek. Burada ipim bitti. Ekleyeceğim. Şimdi buradan çıkışını size göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Şimdi bu çiçeklerle ilgili de en çok kafanızda belki şu takılır. Sonradan mı ekleniyor? Hayır. Örerken birlikte örüyoruz bu çiçekleri. Yani zamanı geldiği zaman bunların hepsi tek tek sizlerin gözünüzün önünde olacak inşallah. Şöyle söylemek istiyorum. Şimdi tabanla ilgili tabanı yine ben 6 tek bir çift ile bitireceğim. Yine aynı şekilde ama sadece küçük olacak. Şimdi ben bu tabanımızda 35 tane zincirle başladım. Yani benim burada ortada 35 adet zincirim var. Şimdi ben 15 adet zincir üzerine kuracağım ama siz bu ebatta yapmak için 35 zincir çekmeniz gerekiyor. Ondan sonrası zaten hepsi aynı olmuş olacak. Bir sırada da toplam 8 tane çiçeğimiz var. Onu da söylemek istiyorum size. 8 tane çiçek koydum. Bu demek oluyor ki 8 çarpı her kafes arası da 7 oldu. 56 tane benim kafesim var bir sırada. Kurarken dikkat edilecek olan bir takım ayrıntılar tabii ki. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Bu şekilde sizlere şimdi hemen hızlıca başlıyoruz. Şimdi ipim kağıt ip diye geçiyor ama yumuşatılmış olan kağıt iplerden. Ama bildiğiniz kağıt ip Sofya rafya olarak da geçiyor. Böyle bir ipten ördüm. Siz kağıt ipten örebilirsiniz. Rafyadan örebilirsiniz. İstediğiniz pamuklu iplerden olabilir. Dilediğiniz gibi değerlendirin. Tabanı ben 4 numarayla ördüm. Gövdesini ise 5,5 ile çıktım. Tabanın biraz sıkı olmasını istediğim için 4 ile yaptım. Bu şekilde şimdi hemen hızlıca 15 adet zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle bir tur geçirdim. Ve hemen zincirlerimi çekiyorum. Bu zinciri saymıyorum. Kilit zincir. Kameramı sizler için hemen büyüttüm. Şimdi hemen zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatta 10 üzerine mi yapsam diye düşündüm. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincir çektim. Bu demek oluyor ki benim 14 tane sık iğnem olacak. Şimdi benim zincirimin yönü bu.
Şimdi burada çok önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Tabanınızın güzel durmasını istiyorsanız eğer. Şimdi bakın bu zincirin yönü böyle. Şöyle çeviriyorsunuz. Hemen bakın bundan sonra gelen, şimdi benim burada hemen şöyle iğnemi de alayım. Şuradan. Bakın şurada noktalar var. Nokta gibi düşünün şunları. Hep benim işim bunlarla. Onlara batacağım. Oradan sık iğnemi yapacağım daha doğrusu. Bakın. Şimdi hemen geldim. Şu şekilde. İpimi aldım. 2 ipim var. Çıkarttım. Birinci sık iğnemi yaptım. Sık iğne de böyle oluyor. Şimdi hepsinin aynı şekilde bakın şöyle giriyorum. Çok muntazam bir taban elde etmiş oluyorsunuz. İlk zincir önemli. Delikli olmaması için aslında öyle söyleyeyim size. Daha sıkı bir taban olmuş oluyor. Bakın hepsinden teker teker geçiriyorum. Şöyle. Ama hani dediğim gibi büyük taban yapmak isteyen 35 zincir çekecek. 34 sık iğne yapacak. Ben burada 14 olarak daha küçük. Şimdi bakın şöyle hemen evet. Ve sonuncu. Şimdi bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi ben sonuncuya, şimdi buradan böyle dönüş yapacağım. Karşılarına öreceğim sık iğnelerimi. Bundan dolayı son sık iğnenin içerisine bakın şöyle yine aldım. 1 2 ve 3. 3 tane sık iğne yaptım. Normalde ben bu ipi alttan devam ettiriyorum biliyorsunuz. Siz de öyle yapmanız gerekiyor. Ama şu an sizin hani kafanız karışmasın diye onu keseceğim. Batma noktalarım tam olarak görün istiyorum. Şöyle. Şimdi bakın şöyle bir geçiş olmuş oldu. Şu şekilde. Şimdi hemen buradaki sık iğnenin karşısına bakın. Burada gene benim başaklarım olmuş oluyor. Hani bu şekilde battığınız zaman bu başakları elde etmiş oluyorsunuz. Hemen onun karşısına girdim. Sık iğne yapıyorum. Böyle. Evet, şimdi bakın sonuncu sık iğnemin boşluğundayım. Hemen burada ne yapmıştık? Sonuncuya 3 tane yapmıştık. Şimdi buraya da 1 yaptım. 2 yaptım. Bu üçüncüyü de tam olarak hani başta dönmüştüm ya, onun üzerine getirerek bakın yok edeceğim. Zaten onun üzerine doğru kaydı bakınız. Yani yaptığım ilk sık iğneyi ne yapıyorum? Aslında hani yok ediyorum. Çünkü bu şekilde ancak muntazam duracak. Bakınız. Şöyle elimizle hafif bir tabi düzeltiyoruz. Şimdi bu benim sonuncu sık iğnem, sıramın aslında başı oluyor. Hemen oraya bir tane iğne takacağım. Şöyle. Şimdi tekrar bakın hepsinin üzerine birer birer geçeceğim. Şurayı böyle el ütüsü diyoruz biz buna, biliyorsunuz. Bir düzeltmek gerekiyor. Hemen tabanımı gördünüz. Sonuncuya 3 tane yaptık. O ilk yaptığımızın 3. olanın üzerine getirdik
ve devam ediyoruz. Evet, bakın buradayım. 1, 2 ve 3. Şimdi burada her sık iğneye 2 olarak batacağım. Yani çift yapmış olacağım. Arttırmalarıma devam ediyorum. Bu sıra çift sırası. Üçüne de ne yaptım? Çift olarak battım. Şimdi karşıda da yine aynısını yapacağım. Hemen oraya geliyorum. Evet, hemen ne yapacağım? Yine çiftlerimi yapıyorum. Her sık iğnenin tepe başına çift olarak batıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Şimdi buradayım. Bunu çıkardım. Buraya da 2 tane. Ve sonuncuya tekrar iğnemi taktım. Burası benim başlangıç noktam. Her sırada takıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şu çifte kadar sık iğne yapacağım. Artık onu göstermeyeceğim size. Buraya gelince kameramı açıyorum. Şimdi ilk çift noktama geldim. Bu sırada bir çift bir tek yapacağım. Bir çift bir tek yapacağım. Şimdi buraya hemen bir tane çift yapıyorum. Hemen yanına bir tane tek yapıyorum. Hemen buraya bir tane çift yapıyorum. Hemen yanına bir tane tek, bir tane çift ve tek. Şimdi şöyle size bakın göstermek istiyorum duruşunu. Oval taban artık şekillenmeye başladı. Bundan sonra benim her sırada mutlaka 3 tane çiftim olacak. Ama o çiftlerin yerleri tabii ki önemli. Çünkü bazen sağa kayabiliyor, bazen sola kayabiliyor. Şimdi birkaç sıra sonra onu size göstereceğim. 2 sıra sonra. Yani sağa kayarsa sola çekeceğiz o çiftleri. Şimdi bu sırada ne yaptık? Bir çift, bir tek olarak yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde buradaki çifte gelene kadar hepsine tek tek sık iğnelerimi yapıyorum. Evet, ilk çiftimin başladığım noktaya geldim. Hemen buraya bir çift yapıyorum. Buraya tek yapıyorum. Buraya çift yapıyorum. Buraya tek yapıyorum. Buraya çift yapıyorum. Bunu çıkartıyorum. Ve tek yapıyorum. Tekrar takıyorum. Yani her iki tarafın eşit olması için karşıda ne yapıyorsam diğer tarafında da yine aynı şekilde örüyorum. Bakınız efendim. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi burada tekrar çiftime gelince tekrar kameramı açıyorum. Evet, çiftime denk geldim. Bu sırada bir çift yapıyorum, 2 tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum, 2 tek yapıyorum. İlk çiftimi yaptım. Ne demiştik? Her sırada mutlaka 3 tane çiftimiz olacak. Sadece teklerin sayısı artıyor. Şimdi hemen yanına 2 tane tek. Bir çift. 2 tek. Ay, 2 tek dedim, çift yaptım buraya. Tek. Çift, 3. çiftimi yapıyorum. Ve 2 tane tek. Bakınız. Şimdi burada ne var? Hafif bu tarafa bir çekilme var. Şimdi bir sonraki sırada onu toparlayacağız. Onu göstereceğim size. Bu şekilde, yani oval tabanı yapmak aslında çok kolay. Ne yaptık? En sonuncuyu 3 tane yaptık. Sonra o üçleri hepsine çift yaptık. Sonra ne yaptık? Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yaptık.
Burada da ne yapıyor? Çift ve 2 tek olarak yapıyoruz. Sadece buradaki ilk sıradaki ayrıntı 3 taneyi yaptıktan sonra sonuncu sık iğneye ne yaptık? İlk sık iğnenin 3. olan üzerine denk gelmiş oldu. O da bizim başlangıç noktamız olmuş oldu. Çünkü öbür türlü hani denendiği zaman çirkin duruyor görüntüsü. Bu şekilde tam istediğiniz kalıp gibi bir sık oval taban elde edebiliyorsunuz. Şimdi tekrar çiftime denk gelince tekrar ne yapacağım? Kameramı açacağım. Evet, şimdi tekrar çiftimin olduğu noktaya geldim. Hemen buraya bir çiftimi yapıyorum. Hemen yanına 2 tane tekimi yapıyorum. Karşıda ne yaptıysam o. Bir çift yapıyorum. 2 tane tek yapıyorum. Ve bir çift yapıyorum. 3. çiftim. Ve buraya 2 tane tekimi yapıyorum. Ve tekrar ne yaptım? Sıramın başına bakınız geldim. Şöyle. Şimdi bu sıra önemli bir sıra arkadaşlar. Şöyle koydum. Bu sırada çiftlerin yönünü değiştireceğiz. Çünkü bu şekilde bir çiftlerin kayması var. Tam oval, hani şu hale getirebilmem için benim çiftlerin yönü değişecek. Nasıl yaptığımı göstereceğim. O kadar basit ki. Şimdi hep birlikte yapıyoruz. Bu noktaya kadar önce bir geleyim. Evet, çiftimin olduğu noktaya geldim. Bakınız burada benim çiftim var. Şimdi ben bu sırada çiftlerimin yönünü değiştireceğim. Sağa doğru kayarken ne yapacağım? Ben bunu bu yöne kaydıracağım. Aslında burada benim soluma oluyor ama size videoda ters olur düşüncesiyle öyle söyledim. Bakın şöyle koyduğunuz zaman, yani ben kendime göre anlatıyorum. Buradaki oval kısım direkt olarak şöyle ben durursam eğer sola doğru kaymış oluyor. Sola. Şimdi ben bunu biraz çiftleri sağa doğru almam gerekiyor. Ondan dolayı ne yapıyorum? Onu göstereceğim. Tam çift noktasındayım. Çiftin yönünü değiştireceğiz dedik. Bu sırada bir çift 3 tek yapacaktık. Ama ilk önce buraya 2 tane bir tek yapıyoruz. Bakınız. 2 tane tek yaptım ve benim çiftim bitmiş oldu. Alttaki sıradaki bitmiş oldu. Hemen ondan sonra ne yapacağım? Çift yapacağım. Yani 2 tekten sonra öyle bilin. Hemen çiftimi yerleştirdim. Şimdi bakın devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar çift yapıyorum. 1, 2 ve 3 çiftimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde ne yapacağım? Devam etmiş olacağım. Bakın. Toparladı yani daha doğrusu. Direkt olarak çiftin yönünü değiştirerek ovalliği elde ettik. Siz zaten örerken elinize aldığınız an anlayacaksınız. Benim bu söylediklerimle hani yaparken dinlediklerinizi uygularsanız o zaman ne oluyor? Başarılı olmuş oluyorsunuz. Şimdi tekrar bu çiftimi sıranın sonuna gelmeden çiftime gelene kadar örüyorum. Evet, çiftime ne yaptım? Geldim. Ne yapmam gerekiyordu benim? Hemen 1, 2 tek yapıyorum. Hemen yanına çiftimi oluşturuyorum. Çiftimi oluşturdum. Bakın. Şimdi ne yapacağım? 1, 2, 3. Hemen ne yapıyorum? Gene çiftimi yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen buraya çiftimi yapıyorum. 3 tekten sonra. Ve 3. çiftimi de yapmış oldum. Burası benim sıramın başı, bir tek olmuş olacak. Ama şöyle düşünün. Burada başlarken 2 tek ile başlamıştık. O onu ne yapmış oldu? Dengelemiş oldu sıra olarak. Çünkü sonuç itibariyle ben sıramı kaybetmiyorum.
Buraya hemen yaptım. Tekrar ne yapıyorum? İğnemi takıyorum. Bundan sonrası zaten sık iğne olduğu için 3'teki fazlasıyla tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi tekrar geliyorum. Şimdi bir sıra daha size göstermek istiyorum. Hemen o başlangıca kadar geliyorum. Şimdi hemen bakınız, burada benim çiftim var. Yani benim mantık şunu söylüyor. Diyor ki oval tabanda 3 tane çiftin olacak. Belli noktalarda olacak. Ama o çiftlerin yönünü sen değiştirebilirsin. Ayarlayabilirsin kendince. Ama benim yaptığım gibi yaparsanız daha düzgün olmuş oluyor. Çünkü ben çok denedim. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bakınız, burada benim teklerim var. Ondan sonra şurada benim ilk çiftim var. Hemen bakınız geliyorum. Yine tek olarak geliyorum. Çifti geçtikten sonra hemen ilk çiftimi yapıyorum. 1, 2, 4 tane tek yapıyorum. 1, çünkü bu sıra o sıra. 4 tekli sırası 2, 3, ve 4. Buraya çiftimi yapıyorum. Hemen 1, 2, 3, 4 ve çiftim. Bakın şöyle koydum. Tam bir oval tabana doğru gidiyoruz. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Buradaki yaptığım teke kadar geliyoruz. Evet, şimdi benim ilk çiftim nerede? Burada. Hemen o çiftin sonuna kadar teklerimi bakın yapıyorum. Burada fark ediyor musunuz? Bakın zaten benim burada bir boşluğum var. O boşluğu benim doldurmam gerekiyor. Bakın bu da çift. Çiftten sonra alttaki çiftten sonraki teklerimi yaptım burada, biliyorsunuz. Onu demek istiyorum. Bir alt sıradaki çiftin bitimine tekrar çift yapıyorum. Bakın şuraya çift yaptım. Burayı doldurmuş oldum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Ne yapıyorum? Çift. Battım. 1, 2, 3, 4. Ne yapacağım? Başlangıç noktama çift yapacağım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle bir de size göstermek istiyorum. Şöyle elinizle üzerlediğiniz zaman zaten tabanınız ortaya çıkmış oluyor. Şimdi burada kaç sıra olmuş oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 7. sıra. Şimdi bir çift 4 tekteyim. Bir çift 5 tek, bir çift 6 tek. 6 tek olana kadar devam ettim. Ondan sonra üzerine ben toplam 10 sıra şurada sık iğnelerimi yaptım. Toplam 10 sırada sık iğne olarak yaptım. Ama siz yapmayabilirsiniz. Hemen şöyle bir tık şöyle bir küçülteyim. Neden onu söylüyorum? Şimdi çantanın dibine hani böyle anahtarda oydu buydu bir şey koyduğunuz zaman file olduğu için hani çıkmasın diye düşündüm. Çünkü çocuğu olan bir hanımın bu olacak bu çanta, inşallah ona vereceğim. Bundan dolayı hani öyle düşündüm. Küçük oyuncak olur, bir şey olur. Şimdi altta kaybolmasın. Bundan dolayı bu şeyi ben yüksek yaptım. Ama siz direkt modele de başlayabilirsiniz. Zaten artık ben bu saatten sonra size göstermeyeceğim. Direkt model kurulumuna geçeceğim. Şimdi hemen bu sırada ne yapacağım? Sık iğnelerimi başlangıç noktasındayım zaten. Bu şekilde yani tabanım
Bitirdikten sonra, bu kadar yaptıktan sonra ne yaparsınız? İşte 4 sıra, 5 sıra, 10 sıra, artık istediğiniz kadar sık iğne geçersiniz. Şimdi ben bu sık iğneyi de geçmeyeceğim. Direkt olarak size model anlatımına geçeceğim. Çünkü modelin kurulumu daha ön plana çıkıyor. Diğerlerini zaten siz yapabilirsiniz. Benim de amacım zaten çanta hakkında sizlere ayrıntıları paylaşmak. Şimdi benim hemen şurada başlangıç noktam var. Şurası benim başlangıç. Artık buna ihtiyacım yok. Burası benim başlangıcım. Şimdi ben 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne boşluğunu atlıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben burada 4 zincir çektim. 1, 2, 3 bağlarken üçüncüden bağlayacağım. Bu ortadaki bir zincir de buna denk gelmiş olacak. Şimdi tekrar ortada bir zincir, aralarda bir zincir çekiyoruz. Tekrar tığ ipimi doladım. Bakın. Bir tane atladım, hemen geldim. Bir tane atladım. Bu şekilde bu sırada kafes yapacağız. Bir tane atladım. Kafes. Bir tane atladım. Kafes. Bu sırayı böyle döne döne kafes yapıyoruz. Bu başa gelince tekrar açıyorum. Kafes yapıyoruz dedim de kafesi anlattım mı? Bir zincir çektik. Tığ ipimi doladım. Bir tane atladım. Hemen yanına geldim. Girişimi yaptım. Şu şekilde göstereyim. Hop çıkarttım. Tığımda 3 ipim var. Önce ikisi, sonra ikisi. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane boşluk atladım. Buraya girdim. Bakınız hemen hop yukarı çıkarttım. Önce ikisi, sonra ikisi. Bu ikili trabzan. İkili trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi bir zincirimi çektim. 1, 2, 3 demiştim biliyorsunuz. Üçüncüden girdim. Şöyle ipimi aldım. Buradaki ipimin içerisinden çıkarttım. Bakın. Şu şekilde başlangıç noktama tekrar gelmiş oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Burası benim başlangıç noktam. Tığ ipimi doluyorum ve ilk çiçeğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Hemen kuralım. Şimdi buradaki ikili trabzanın tepe noktasına girdim. Bakınız. Hop çıkardım. Bir tane buraya bir ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ ipimi doladım. Tekrar aynı noktanın içerisine bir tane daha yaptım. Bakın böyle. Şimdi ne yapacağım? Buraya ben çiçeğimi kuracağım. Bakınız. 1, 2. 2 tane zincirimi çektim. Tığ ipimi doladım. Tekrar şurada benim 2 tane ikili trabzanım var. Şurada bir orta boşluk var bakınız. Tığımda ipim var. Bu boşluğa girdim. İpimi aldım. Tığımda 3 ipim var. İkisi, önce ikisi, sonra ikisini çıkarttım. İkili trabzan yaptım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine girip hop çıkarttım. Ne yaptım? Sık iğne yaptım. Birinci yaprağımı yaptım. Bakınız böyle. Şöyle. Şimdi tekrar ne yapacağım? Burada yapmıştım. İkinci yaprağımı kuruyorum. Şöyle. 1, 2 zincir çektim. Tekrar tığ ipimi doladım. Aynı boşluğun içerisine böyle bakın şunu da şöyle bir katladım. Düzelttim. Şimdi burada bunu yapma şansım olmayacaktı. O yüzden küçük başladım size. Bakın tekrar girdim. Hop. Bir tane ikili trabzan yaptım. Ne yapıyordum? Bir tane daha yapıyordum. Bir tane daha yaptım. Şimdi ne yapacağım? 1, 2 zincir çekeceğim. Başta ve sonda 2 zincir var. Tamam mı? Ortada 2 tane ikili trabzan var. Şimdi bu kadar. Şimdi bakın şöyle bir elle hafif bir düzeltiyoruz. Şimdi bunların yönleri ne tarafa? Bu tarafa doğru. Şimdi benim buraya da bir 2 tane aynı nokta karşılıklı yapmam lazım. Nasıl yapıyorum? Çok basit arkadaşlar. Yine aynı boşluğun içerisinde ama yönümü bakın şöyle döndürüyorum. Döndürdüm. Nereye geldim? Buradaki ilk yaptığım ikili trabzana doğru geldim. Şimdi ona başlıyorum çalışmaya. Şimdi tekrar ne yapacağım? 1, 2 zincirimi çektim. Tığ ipimi doladım. Bakın şöyle geldim. Buna çalışıyorum şu anda. İlk yaptığım ikili trabzana bir tane ikili trabzan ördüm.
Yanına bir tane daha ördüm. 2 zincir çektim. Ne yapacağım şimdi? Tekrar 2 zincir çekip aynı boşluğun içerisine girip hop bir tane sık iğne yaptım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi aynı karşısına bir tane daha yapacağım. Ne yapıyorum? Başta ve sonunda 2 zincirimiz vardı. 2 zincirimi çektim. Tığ ipimi doladım. Hemen bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen bir tane daha yaptım. Bakın hep aynı boşluğun içerisinde çalışıyorum. Şimdi 1-2 zincir çektim. Hop sık iğne olarak kapattım. Şöyle 4 tane oldu. Bakın. Şimdi gene yönümü değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Bu sefer şöyle duruyorum. Bakın. Tam dik olarak duruyorum. Çünkü buraya bir tane daha yapacağım. Şimdi ne yapıyorum? 2 zincirimi çektim. Tekrar tığ ipimi doladım. Boşluğun içerisine girdim. Hop çıkarttım. Bir tane ikili trabzan. Hop ne yaptım? Bir tane daha ikili trabzan. 2 zincir çektim. Boşluğun içerisine girip ne yaptım? Bağladım. Üzerine de 2 zincir çektim. Tığ ipimi doladım. Hemen buradaki ikili trabzanın tepe noktasına batıp kafesimi yaptım. Şimdi gelelim önemli bir ayrıntıya. Şimdi benim bu çantada toplam 56 adet kafesim vardı. Hep yedincilere koydum bunları. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin örneğin 60 çıkar. Bilmiyorum şu anda bilmiyorum. 6 tane de bir koyabilirsiniz. Daha sık yaparsınız. Ya da dersiniz ki 10 tane de bir koyarım araya serpiştiririm. Hiç fark etmez. Şimdi bu şekilde şimdi ben size bir daha göstereceğim merak etmeyin. Şimdi bu şekilde gittikten sonra toplam 3 sıra boş olarak ne yapacağız? Kafes yapacağız. Sonra bakın bunları ben her ikinin tam ortasına gelecek şekilde kurdum. Onu nasıl yaptım? Öyle onu söyleyeyim size. Şimdi benim burada geldim, baktım. Buradan saydım 1, 2, 3, 4. Tam dördüncüye kurdum. Buradan da baktığınız zaman burada da 4 kalıyor gibi. Yani ortalamak sizin sayınızla ilgili. Ortalayarak yapıyorsunuz. Ben bu şekilde hayal ettim. Bu şekilde ördüm. Siz dersiniz ki ben daha farklı serpiştireceğim. O şekilde serpiştirirsiniz. Ama nasıl yapıldığına dikkat etmek gerekiyor. Şimdi örnek verecek olursak. Şimdi bizim burada kaç kafesimiz var? Onu sayalım. Hemen şuna şöyle geçireyim. Şimdi kafes sayısını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, bir tane de bu 29, bir tane de bu 30 tane. Buradan itibaren saymıştım. Şimdi benim burada 30 tane var. Tamam mı? Şimdi 30'un bölünen sayıları düşünüyorum. 30 3'e bölünür. 30 10'a bölünür. 30 aynı zamanda 6'ya bölünür. Ben burada ne yaparım? 6 tane de 1 koyarım. Şimdi bir tane yaptım burada. Bakın bir kafes. Şimdi bir zincir çektim. Hemen bunların hep tepe noktasını böyle batarak gidiyorum. Devam ediyorum. Evet. 6 tane yapınca benim 5 tane çiçeğimin olması gerekiyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 bir tane daha yapacağız. 6. Tamam mı? Böyle. Şimdi buraya bir tane yapacağız. Şunu koyalım. Buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane buraya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane. Bir şey kalmadı. Şöyle tutturayım. Daha geçireyim. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakın bir tane de şurada bir toplu iğne var. Onu takayım. Şöyle alta doğru yapayım. Elime batmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. da burada olmuş oldu. Bu şekilde. Şimdi hemen buraya bir tane yapacağız. Bu iğneleri çıkarttım. Yani nereye yapacağımı bu şekilde belirlemiş oldum. Bakın şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bunu da çıkarayım. Şimdi buraya ne yapacağım? Bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Aynı noktaya girdim. Bakın 2 tane var. 1, 2 zincir çektim. Ta ipimi doladım. Ne yapıyorum? Bakın buna ikinci yaptığım ikili trabzana ne yapacağım? Bir yaprağımı oluşturacağım. Tığımda ipim var. Boşluğun içerisine girdim. 2 de çıktım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Buraya hop bağladım. 1, 2 zincir çektim. İkinciyi yapıyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine girdim. 1, tekrar girdim. 2, 1, 2 zincir çektim. Ve hop ne yaptım? Çıkardım. Bakınız. Şu şekilde. Şimdi ne yapacağım? 2 tanesini de doğal olarak onun karşısına yapacağım. Buradaki ikili trabzanı kullanacağım. Ne yapıyordum? Elimle döndürüyordum. Bakın. 1, 2. Ta ipimi doladım. Giriş yaptım. Şimdi buna yapıyorum. 2, 1, 2. Hop. 1, 2. Bir tane daha. 2 oldu. 2 zincir çektim. Boşluğa girdim. Çıkardım. Hop. Sık iğne yaptım. 4 tane oldu. Şimdi tekrar 1, 2. Aynı boşluğun içerisine bakın. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim size. Şimdi şunu yapacağım. Buradakini yapacağım. O yüzden şu şekilde tutuyorum. Bu sefer buraya yapacağım. Yine aynı boşluğun içine bakın. Bir tane. Bir tane daha. Ay. 2 zincir çektim. Ve boşluğun içerisine girdim. Hop. Çıkardım. Tekrar 1, 2. Ta ipimi doladım. Hemen yandaki kafese geldim. Hop battım. Evet. Bu kadar. Bu kadar devam ediyoruz şimdi. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu 2 taneyi size gösterdim. Buraları kafes olarak geçeceğim. Yapmayacağım. Şimdi buraya geleceğim. Bağlayacağım. Bir üst sıraya nasıl geçtiğimi size göstereceğim. 3 sıra boş kafes yapıyorsunuz. 4. sırada da bu çiçeklerin tam ortasına. Şimdi bir dahakine ben nereye yaparım? Şimdi bakın buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Tam 3.'ye yaparım. 1, 2. Buradan 2 tane kaldı. İkili trabzan. Burada kaldı 2 trabzan. 3 sıra kafes yaptıktan sonra tam bu ortası bu şekilde oluyor. Tam onun ortasına şu bahsettiğim 2. sıradaki çiçekleri yapacaksınız. Yani yaparsanız eğer o şekilde düşünebilirsiniz demek istedim. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın bir zincirimi çektim. Burada ne yapmıştım? 4 zincir çekmiştim. 1, 2, 3. Üçüncüye hemen ne yaptım? Kafesimi oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Ta ipimi doladım. Şimdi bakın bir tane kafesimi her zaman şu çiçeklerin arkasına yapacağım. Hemen şöyle bakın geldim. Tabii ki ben o şeyleri sardığım yani alttaki ikili trabzanı çiçek oluşturduğum için hani doğal olarak şu şekilde çevirdiğim zaman ta ipimi dolayıp şöyle uygun olan bir noktadan tek kat hiçbir zaman almıyorum. Şöyle çift kat alarak bir tane ne yapıyorum? İkili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sonra çiçekten sonraki kafese geliyorum. Hemen oraya yapıyorum. Bakın şöyle. Tekrar devam ediyorum.
aynı şekilde görüyorsunuz değil mi? Kafeslerimi yapmaya devam ediyorum. Biraz küçülterek de bakın. Ay çıktı. Bir. Hemen. Bir zincir çektim. Ben bir tanesini ne yapacağım? Şimdi bu yumuşatılmış kağıt ip olduğu için aralarına denk geliyor. Yani ipi açıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. Heh. Bu ip açılıyor. Açıldığı için hani tığ geçmiyor. Ondan zorlanıyorum ben. Bakın şöyle oluyor. O yüzden hani dikkatli bir şekilde yapıyorum. İkili. Tekrar bir ve ne yapacağım? Buraya. Bu şekilde. Bu şekilde toplam 3 sıra boş olarak örüyoruz. Bu birinci sırası. Başa geliyorsun. 4 zincir tekrar çekiyorsun. Üçüncüye bağlıyorsun biliyorsun. 3 sıra sonra yine çiçek yapıyorsunuz. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bakın şurada artık ben ayrımdayım. Hemen. Şimdi ben nasıl ayarladım onu anlatayım size. Şimdi burada 56 tane benim kafesim vardı. Böyle 8 tane şu şekilde 8 tane ortaya bıraktım. 20 tane de kafesi örmeye başlayarak, tamam mı? Azaltıyorum bir yandan. Bakın azalıyor. Burayı birlikte yapacağız ama merak etmeyin. Nasıl azalttığımı da göstereceğim size. Bu şekilde şimdi ben burayı tamamlayacağım. Bir tarafı tamam olacak. Şimdi burasını da sizinle birlikte tekrar başlayacağız. Azaltmalarımızı yapacağız. Ben tabii ki bir ütü şöyle bir vurdum. Kağıt ip, işte bu tarz ipleri ben genelde üzerine beyaz tülbent koyarak mutlaka ütülüyorum. Çiçekler falan daha iyi duracak çünkü. Siz de ütüleyebilirsiniz. Şimdi diğer şeyde askıyı yapıp birleştiriyoruz ve bitiyor. Evet, şimdi tek tarafımı bitirdim. Şöyle 1, 2, 3 tane çiçek yerleşimi olmuş oldu. Şöyle ucunu da 3 sıra bir ikili trabzan yaptım. 9 tane bu arada. 9 tane ikili trabzanları sıralamış oldum. Şimdi bu tarafı da başlayacağım. Şimdi azaltmayı nasıl yapıyorum? Hemen şimdi ona başlıyoruz. Şimdi ne yapmıştım ben? 8 tane ortaya bırakmıştım. 20'şer tane yanlara 8, 8, 16, 40 daha 56 yapıyor. Ben bu sayılara göre planladım. Siz de ortalayarak dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradaki önemli nokta azaltmaların nasıl yapılacağı. Gerisi zaten kolay. Şimdi hemen bakın şu noktadan bir giriyorum. Bir, 2, 3, 4. Ta ipimi doluyorum. Buradan şu noktadayım, bakın bulunduğum noktam burası. Buraya bir geçiş yapıyorum. Buraya bir ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar. Bu şekilde tam bu çengelli iğne noktasına kadar geliyorum. Evet, bakın yaklaştım. Şöyle bir zincirimi çektim. Ta ipimi doladım. Buraya geliyorum. İkili trabzan yapıyormuş gibi yapıyorum ama yapmıyorum. Sadece ikisini çıkartıyorum. Buradan ipimi alıyorum ve batmam gereken noktaya batıp önce ikisini çıkartıyorum. Sonra üçünü birlikte toparlıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi şöyle çevireceğim. Şöyle küçülteyim bu arada. Çok göze büyük geliyor. Şimdi bakın. Şimdi bu şekilde tersten örmüş olacağım. Şimdi şu noktadayım. 4 zincirimi çektim. Hemen bakın yanına bir tane tekli trabzan yapacağım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde diğer uca geçince tekrar açacağım size. Evet, bakın gene başa yaklaştım. Şurada benim 4 zincirim var. Bu 4 zincirim.
Yanında bir tane ikili trabzanım var. Şimdi hemen bir zincirimi de zaten çektim. Bakın bir kez daha gösteriyorum size. Tığ ipimi doladım. Girişimi yaptım. Önce ikisini çıkarttım. Ama ikili trabzanımı tamamlamadım. Tekrar tığ ipimi doladım. Üçüncüye battım. Zincire. Önce ikisini çıkarttım. Sonra üçünü birden toparladım. 1, 2, 3, 4. Sonra tekrar bakınız çevirdim. Bu şekilde azaltmalarımızı böyle yapıyoruz. Şimdi bakın şu noktadayım. Bu noktadayım. Hemen buraya ne yapacağım? Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sona geldiğimde de bir kez daha göstereyim ama bakın burada 1, 2, 3, 1, 2, üçüncüdeyim. Şimdi buraya çiçeği ne zaman koymuşum ona bakayım. 1, 2, evet üçüncü. Şimdi burası benim çiçek sıram. 4 tane yapıp 1, 2, 3, hemen buraya bir çiçeğimi konduracağım. 4, tığ ipimi doladım. Tekrar giriş yaptım. 2 zincir çektim. Bu şekilde yapıyorum. Ay, 2 zincir çektim. Boşluğun içerisine girip sık iğne yaptım. 2 yaprak oldu. Şimdi bu şekilde çiçeğimi tamamlayıp şu uca gelince tekrar kameramı size açıyorum. Çünkü çiçek yapmayı zaten biliyoruz. Evet, tekrar sıramın sonundayım. Bir zincirimi çekiyorum. Bakın burada benim bir tane yapmam gereken var. Bir tane de 4 zincirlik zincir çektiğim bölge var. Tığ ipimi doladım. Tekrar yapıyormuş gibi yaptım ama yapmadım. Tığımda 2 ipim var. Tekrar doladım. Azaltmalarımı bu şekilde yapmış oluruz. Tekrar 4 zincir çekip 3, 4 çektik. Hemen şöyle ne yapacağız? Buradan devam edeceğiz. 3-4 sıra gene boş yapacağız. Ondan sonra tekrar çiçek koyacağız. Bu şekilde gerekli istediğiniz uzunluğa gelene kadar örün. Ben kaç santim örmüşüm? Ölçüleri vereyim size şimdi. Aslında şöyle yapalım, hemen toparlayayım bir. Evet. Şimdi benim bu çiçek itibariyle yani siz söyleyin. Ayrım itibariyle küçültelim. Şöyle tabanı da toplam 29 santim. 30 santime yakın. Çünkü ben bu kısmı biraz fazla ördüm biliyorsunuz. Hemen şöyle de 39 santim. Bu şekilde de 39 santim. Peki askıyı ne kadar örmüşüz? Ona hemen bakalım. Şöyle şurası itibariyle toplam 35 santimde askıyı ördüm. Tam en son bilgileri tekrar size vereceğim. Bu şekilde şimdi azaltı aynı şekilde devam edin. En son buradaki birleştirmeyi göstereceğim ve artık bitirmiş oluyoruz. Artık bitirdik. Şöyle son 3 sırada 9 taneden oluşan ikili trabzanlar yaptım. Onu da 3 sıra olarak ördüm. Şimdi hemen uçtan uca dikmek istiyorum. Şöyle aldım. Diğer ucumu da şu şekilde. Bakın şöyle. Ay nereye gösteriyorum? Çok yoruldum. Buraya bu şekilde bir dikeceğim. Bu uçtan şu uca şöyle hemen bir giriş yaptım. Çok basit bir yöntemle dikiyorum. Zaten dikiş konusunda yetenekli değilim. Öyle söyleyeyim size. Ama estetik şeyler çıkartabiliyorum ortaya. Şimdi şöyle iki ucu bakın aldık. Şuradan bir girdik. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradaki başaklar var ya, başakların hep iç kısımlarından dikeceğim. Örneğin şuradaki başağın içe bakan kısmı, diğer başağın içe bakan kısmı. Bu şekilde dikilince güzel oluyor. Şöyle. Sonra
şu uçtan şu uca. Zaten sayılar eşit olduğu için tam olarak uçtan uca dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii benim ipim biliyorsunuz ara katları açılıyor. Hatta bu olmadı. Çünkü kata girmiş. Hemen çıkartayım. Bu iğnelerde, plastik iğnelerde gerçekten hayat kurtarıcı. Hiç ele falan batmadan rahatlıkla dikebiliyorsunuz. Şimdi oldu. Evet. Bakın şöyle uçtan. Şimdi bu nerede? Şu mu boşlukta? Evet, bu boşlukta. Bu şekilde dikiyorum. Artık çantamız hazır. Güzel, büyük, şık bir çanta oldu. Bakın şöyle olmuş oluyor. Hiç de belli olmuyor. Evet. Şimdi onu bitiriyoruz. Bitiyor. Diktikten sonra. Şöyle. Şimdi efendim. Çantamız bitti. İnşallah böyle günlük hayatınızda severek kullanacağınız bir çanta modeli olmuştur. Şimdi bundan sonra bir çanta daha gelecek. Planlarımda o var. Araya bir bandana sıkışmıştı ama o ne zaman gelir bilemedim şimdi. Bildirimlerinizi açarsanız benden hızlıca haberdar olursunuz. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Zaten biliyorsunuz. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenileriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Abone de olursanız kat kat sevinirim herhalde, öyle söyleyeyim size. Her geçen gün büyüyoruz. Gerçekten ben de ciddi emek veriyorum. İnşallah farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Instagram adresimi de açıklama kısmına ekliyorum. Oval taban yapılışını açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi bizim bundan önce ördüğümüz burslu bir çanta vardı, pırıltılı. Onda ben dikdörtgen taban kullandım. Bilginiz olsun. Oval taban yapılışı da var kanalımda. Onların hepsini ben açıklama kısmına ekleyeyim. Siz istediğiniz tabandan bu modeli yapabilirsiniz. Hoşça kalın.